Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 6 tubeṛ 2023, attan d 9:02 ddqayeq. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nawi d acu i d-nḥawec ass-agi-ni isallen. Bien sûr, ayen i f ara d-nawi, ad d-nawi principalement ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar terbaɛt n la JSK akked l'USMA. L'USMA ara d-yerzun ar dakini, ma tewweḍ-d déjà ass-akini ɣer dakini, ar Tizi Wezzu, anda ad urarent ɣef 7 n yiḍ, ɣef 7 n yiḍ, bien sûr, d iḍ tura ɣef 7, donc timlilit ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram neɣ m'ur teẓrim. Donc timlilit akini ad tili teṣɛeb i la JSK. Bien sûr, teṣɛeb, aṭas les éléments, aṭas leḥwayeǧ i tt-yerran ad taɛer mliḥ temlilit akini. Tamezwarut, tarbaɛt n la JSK akkagi tura ur tesɛi ara asleɣmay principal. Pour le moment, tesɛa isleɣmayen imɛawnen i yellan d Buzidi i iruḥen, akken teẓram, mbeɛd mi d-tella lexsara contre Xancla, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc ulac le coach principal, les adjoints n Buzidi ara iqablen taswiɛt. Mazal tarbaɛt n la JSK ur d-tewwi ara asleɣmay ajdid. Donc voilà les conditions ideg ara tili la JSK azekka. Tameddit akkin ffɣen-d yismawen n yimyuraren i d-convoquin, donc ara d-yilin, ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ ismawen-nsen, akken i ten-id-wwin, les convoqués, donc ad yili, akka tettwalim dakini, Raḥmani, Ḥadid, Zegrar, Geṭṭal, Mɛemri, Ben Zayed, Suyad, Buḥkak, di le milieu Ben Dawed, Buxencuc, Belac, Ayt Ɛetman, di l'attaque Mwaki, Buɛaliya, Reǧem, Matuti, Msuba, Ɛemran akked Berkan. Tettwalim ɣaben Dris, Bumecra, Mendes, Muxtar, Axri, Bnayt Salem, Neccaṭ, Maɛṭellah, Berkan xaṭi yella, donc ɣelṭeɣ dinna, Ɛemric ara iɣiben, donc voilà, tarbaɛt n la JSK ass-agi, surfet-iyi cwiya, l'image tettruḥ, tettuɣal, ur neẓri ara, azekka ihḍer-aɣ-d, amek i s-qqaren, win ara yi-d-iɛawden, d-iɛiwed complètement i le micro-yagi-inu, atan yesɛa iɣeblan, donc azekka ara s-t-awiɣ, ma yebɣa Rebbi, ad t-id-nqeɛɛed. Mais pour le moment, ass-akini ad nṭebbeɛ kan akka l'image, tiswiɛin ad truḥ, tiswiɛin ad d-tuɣal, surfet-iyi. Donc voilà d acu ara d-nini. Ass-akini llant-d temliliyin n wass wis rebɛa n tirɣuɣa, timliliyin ifuken akkagi tura, d CSC irebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura, Lmuludya n Lezzayer i ixedmen xemsa yiswiyen ɣer tlata zdat n Sṭif. Un match fort en couleur, akken qqaren s tefransist, anda Uyad Bellayli yewwi-d lḥeqq-is deg yiswiyen. Tura yessaweḍ rebɛa yiswiyen i d-yewwi deg mi tebda tirɣuɣa, donc kul match yettawi-d lḥeqq-is. Voilà, diɣenni la qualité du jeu, ɛla ḥsab akk wid i d-ikumantin mbeɛd imi tfuk temlilit-agi, nnan-ak d lɛali-tt. Llant snat temliliyin nniḍen, mazal tura ad d-nawi le résultat, Biskra akked Paradou. Neǧǧa-tt zgelli la mi-temps, donc terbeḥ Paradou deg unnar n Biskra. Lmuludya Wehran akked Magra diɣenni ara d-yilin ass-akini. Azekka ad d-tili temlilit n CRB akked Xancla, Ben Ɛeknun akked l'US Souf, bien sûr, Wergla, Lbeyyeḍ akked Cclef, la JSK akked l'USMA ara d-yilin azekka. Timlilit n la JSK akked l'USMA ad tt-sselḥun yimfaragen neɣ les arbitres iwumi qqaren Ben Yeḥya, Biyuḍ, Ḥmaydi akked Serǧan. Donc, voilà la situation globalement, amek ara d-tili azekka timliliyin, donc ad d-nawi fell-as temlilit akini. Bien sûr, twalam le titre i d-nexdem, nebɣa ad nili réaliste, l'USMA mačči d akellex, akken qqaren, mačči d la tchetchi, lmeɛna-s ad d-truḥ ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. L'USMA ulac akellex deg-s. La JSK teddiminui aṭas leḥwayeǧ i s-ixuṣṣen. Le coach ulac-it, wid yellan d acu ara xedmen, est-ce que zemren ad qeɛden tilufa ad rebḥen? Ur neẓri ara, mais imi ara nwali lḥala n la JSK, donc ad teṣɛeb fell-as bac ad terbeḥ la JSK. Nettmenni akka t-id-nexdem di le titre, il faut pas rêver, ur ilaq ara nettargu, l'USMA nettat i ijehden xir n la JSK, surtout le début du championnat-yakini, tbeggen-d iman-is, l'USMA tamezwarut tetturar la coupe de la CAF, attan dɣa tɛedda ass-akini, ḍran-d le tirage au sort, les compétitions africaines, anda l'USMA teɣli di le groupe A, turar nettat akked yiwet terbaɛt n Maṣer, umi qqaren Modern Future FC, Super Sport n l'Afrique du Sud, akked Lhilal n la Libye. D wiki d wara d-teɣli l'USMA, am wakken i tesɛa zzher, imahat ad d-taf, imahat ad tkalifyi, bien sûr, à le huitième, umbeɛd d wayen yettrajun. Ma d CRB nettat teɣli-d di le groupe 4, nettat akked L'Ahli n Maṣer. Ad turar diɣen d Young African n la Tanzanie akked Medeama SC n Ghana. Voilà, i d wara le groupe i d wi d-teɣli CRB, icebba-d Rebbi CRB diɣen, ula d nettat tesɛa zzher, ad tkalifyi imahat ɣer les huitièmes de finale. Donc, voilà d acu ara d-nini akkit ɣef wayen i d-nwala ass-akini, uqbel kan ad nettu, bien sûr, ad s-nini i Buxencuc, joyeux anniversaire. Buxencuc, ass-agi yewweḍ 32 iseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 6 tuber, donc, ttuɣ amek i s-qqaren l'année, surfet-iyi, di Merwana, di tama n Batna. Donc, voilà, ad s-nini joyeux anniversaire, amulli ameggaz i Buxencuc i yessawḍen 32 iseggasen di leɛmer-is ass-akini. Voilà, donc, d acu ara wen-id-awiɣ, ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen yid-neɣ, drus yid-wen, ula d nekkni d ayfi, ur nxeddem ara le direct mkul ass, nwala tneqsem, ma ticki tella la compétition kan i d-tesruḥum, donc, wamara ad nɛetteb iman-nneɣ, ad d-nettawi isallen, xas ttwalim-ten mbeɛd di la vidéo, aṭas n wid i d-ikecmen ttwalin leqdic-nneɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-smektiɣ kan belli la LFP tessufeɣ-d le programme i d-iteddun, mbeɛd timlilit akini la JSK d l'USMA, ad d-ilint temliliyin nniḍen, l'Entente n Sṭif ad terzu ɣur-s la JSK ass n 20 tuber, donc ad steɛfun azal n 15 n yum, qrib 15 n yum. Sir yimir ma ad d-yaweḍ usleɣmay ajdid, ara iwalin mliḥ tarbaɛt ad tt-iheggi contre Sṭif. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda ara turar akked CRB ass n 27 tuber akini ideg i nella, ass n 27 neɣ 28, ça dépend. Umbeɛd ad d-tili temlilit gar la JSK akked Biskra dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n 3 neɣ 4 novembre. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Wehran, anda ara turar d Muludya n Wehran, ass n 10 neɣ 11 novembre. Voilà le programme jusqu'à la huitième journée ara d-yilin, ɛla ḥsab akken i t-id-tessufeɣ la LFP. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Bien sûr, tura, nekkni nebɣa ad d-nefk kan ṛṛay-nneɣ, modestement, t-id-nini ɣef usleɣmay, d acu usleɣmay i s-ilaqen i la JSK. D acu usleɣmay i s-ilaqen? Akken teẓram, aṭas n lehdur i d-yettilin, nniqal heddren-d ɣef isleɣmayen irumyen neɣ des Français, taggara ibeddel wawal, nnan-ak ad d-awin di Tunes, heddren diɣen ɣef kra n yismawen dakini di Lezzayer. Llan kra n yismawen i d-fkan, anwi d isleɣmayen i s-ilaqen i la JSK bac ad turar mliḥ. Nekkini yecba-yi-d Rebbi, amer d lebɣi, menɣir kra n yismawen nniɣ-ten-id déjà uqbel, deg isleɣmiyen n tmurt-nneɣ, neẓra-ten diɣen ixeddmen anda nniḍen, izemren imahat ad beddlen kra udem i la JSK, mais amer d lebɣi ad d-awin ḥedd isleɣmayen n tmura, n tmurt n Fransa neɣ timura nniḍen. Wid n Tunes tjerreb-iten tmurt n Lezzayer, ttawin-d iɣeblan aṭas, ttruḥun, imi ara ruḥen, cerrḍen idrimen, d lḥeqq-nsen ɛla kulli ḥal, mais c'est toujours de mauvaises expériences i d-iḍerrun, ama d la JSK, ama d wiyaḍ, seɛɛun daymen de mauvaises expériences imi ara ruḥen. Donc, voilà. Mais ticki ara d-awin yiwen d arumi, par exemple, acu ɣef l'option d'un entraîneur étranger, français neɣ belge neɣ ur ẓriɣ, neɣ suisse neɣ italien neɣ Halilhodžić, ssineɣ ad t-id-iniɣ isem-is ar tura. Yiwen akka am Stéphane Ziwatko, acuɣef d win i d lɛali? Acuɣef? Ay xaṭer widak-nni ttruḥun-d ad xedmen le travail d'entraîneur. Pas plus, pas moins. Ilaq ad xedmen un bon résultat, ilaq akka, ilaq akka. Ur ttxezziren ara wiyiḍ, sɛan daymen lɛalaqat d les joueurs, sɛan lɛalaqat d les managers. Wid n Lezzayer dɣa seɛɛun lɛalaqat, seɛɛun les relations d les managers, ssnen-ten i trebbuyaɛ nniḍen. Donc, imi ara xedmen, ara d-ssalin l'équipe, daymen il y a, yettili-d le subjectivisme, neɣ tettili-d lɛalaqa anda c'est pas de façon objective i ttconstituen les équipes, yettili-d favoritisme, les joueurs ɣef wiyiḍ, ama ssnen ama ur ssinen. Donc, c'est pour ça un étranger, ma yella ǧǧan-t diɣen ad yexdem, ma yella il est sécurisé lxedma-ines, ulac wi s-ikeččmen di ccɣel-is, dinna yezmer vraiment ad iréussi, un entraîneur étranger, il n'y a pas meilleur. C'est vrai, ṭalaben idrimen imeqqranen, mais c'est comme ça i ttalint trebbuyaɛ i iḥefḍen. Nwala kan, twalam l'Arabie Saoudite acḥal n yedrimen i fkan bac ad d-awin les joueurs, ifi les joueurs, imyuraren-nsen, n tmurt-nsen, ad tɛelmen ad ssalin cwiya niveau-nsen. Donc, il y a, akken qqaren, ur txeddmeḍ ara tameɣrirt ma ur terẓiḍ ara timellayin. On fait pas d'omelette sans casser des œufs. Donc, voilà, c'est normal. Donc, l'option d'un coach étranger est la meilleure. Tid n dakini, c'est du replâtrage, ass-agi ad yettixer da, ad iruḥ ar wanda nniḍen, ad yexdem anda nniḍen, umbeɛd ad t-id-temlileḍ. C'est vraiment catastrophique amek ileḥḥu dakini ɣur-neɣ. D'ailleurs, xedmeɣ kan une simple parallèle. Acuɣef isleɣmayen n tmurt-nneɣ ur ttawin ara imekwan-nsen di tmura n berra? Yella club, yella club. Bon, yella, ad s-nini, même le cas Belmadi, Belmadi, c'est parce que c'est la sélection nationale. Mais les clubs, c'est difficile bac yiwen ad d-yawi amkan-is, wa ad yeqqim, wa ad idum. Xaṭer yezmer ad d-yawi amkan, ad iruḥ ad yunṭrini, mais 5 dqayeq mbeɛd ad s-stixren 3 cchur, 4 cchur, ad s-inin ruḥ ad teqqimeḍ. Teḍra-d aṭas n yisleɣmayen n tmurt n Lezzayer, ruḥen à l'étranger, wwḍen kan, ur ɛeṭṭlen ara, staxren-ten, axaṭer walan cwiya le niveau, il n'est pas fort. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Nekkini, ma préférence, axir ad d-awin un entraîneur étranger, d acu ad t-ḥasben s le résultat au bout d'un certain temps, mi diɣenni ad t-ǧǧen ad yexdem, ad t-ǧǧen ad ixeyyer d netta, ad yexdem les choix d netta, u diɣenni ur s-id-keččmen ara wid ara izemren ad t-parasitin, neɣ ad t-menasin, neɣ ad xeddmen les pressions fell-as, y compris les dirigeants, ur ilaq ara ad xeddmen les pressions fell-as, ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem. Ay xaṭer un entraîneur étranger, akka wen-id-nniɣ, d yiwen anda ur yettxezzir l'intérêt-ines, c'est que tarbaɛt-is ad taẓ ar zdat, u ad trebbeḥ. C'est ça le, yiwen ubrid steqsan dakini kra ineɣmasen, ḥedreɣ-as yiwen ubrid n Franck Dumas, imi steqsan, nnan-as, est-ce que tesɛiḍ des amis, akka, parmi les joueurs, les dirigeants, et cetera. D acu la réponse i d-yerra Franck Dumas? Yenna-yas, mon meilleur ami, mon meilleur ami, dakini Tizi Uzzu neɣ anda nniḍen, c'est le résultat. Le résultat est le meilleur ami-ines, ça veut dire ma irebbeḥ, yettawi-d de bons résultats. Atan yesɛa leḥbab. Ma les résultats-ines diri-ten, ulac leḥbab. Donc, voilà amek tilufa i tteddunt. Ur ẓriɣ ara, walaɣ di le Top Chat, walaɣ ameddakel-nneɣ Saɛid Yadadan, lɛeslama-k, Saɛid, icebba-d Rebbi, ur teẓriḍ ara ma yella en direct, aql-i en direct, teẓriḍ ɣef 9, c'est en direct. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tiniḍ awal, il ne faut pas hésiter. Atan le Viber est ouvert. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tiniḍ awal, ad tawaḍ ɣur-k, ur ẓriɣ ara wid i d-iceyyɛen des messages, ur ẓriɣ ara anwa wid-nni d-iceyyɛen un message. C'est difficile bac ad t-id-ɣreɣ akkagi en direct. Ad twaliɣ umbeɛd ad d-hedreɣ fell-as, si l'indemnité de départ, alors, ur ẓriɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Donc, voilà, a Saɛid, ma d-tessiwleḍ, axaṭer ma ulac, ad wteɣ ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen. Ass-akini ayen d-yerran lwelha dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, d ttesbita i d-yellan di taddart n Ccerfa, di Tigzirt, anda d Saɛid i d-yessawlen. Lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama. Bonsoir, Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, ça va. Ça va, du côté de la santé, wallah, c'est bien, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah, ṣaḥa, rḥem waldik. Cwiya tehlek cwiya la JSK, k-d-iɣ ṣaḥ, ṣaḥ, cwiya, ma nxeddem akka ɣur-s, Oui. Ccɣel, amek akken i s-qqaren akkenni bururu, ḥaca tamɛayt n lmalek akken i s-qqaren zik-nni, qqaren-as ma imuqel la droite ad ifreḥ, ma imuqel la gauche ad iḥzen. D ṣṣeḥ, Allah ar akkenni, d ṣṣeḥ. Ẓriɣ ma teqqarem-d akka neɣ xaṭi. Neqqar-itt, neqqar, nettamen akkagi, qqaren-ak bururu ma yexẓer, imi ara yettɛeggiḍ akkenni, ad yexẓer akka tama d lɛali-tt, bon, yefreḥ, mais ad yexẓer tama nniḍen, ur yekkunṭ ara, donc, c'est vrai, neqqar-it wakini. Neqqar-it. Exactement, exactement. Akken i ɣ-tḍerru, effectivement. Les supporters JSK, ki waḥa Rebbi, ki ɣ-teḍra. Absolument, oui. Ur nethenna ara. Surtout, surtout, hein? Ur nethenna ara. D ṣṣeḥ, ur nethenna ara, d ṣṣeḥ. Ilaq ad yili résultat bac ad nethenni. Ilaq ad nesɛu une grande équipe. Oui, absolument. Nekkni, on demande toujours, les supporters JSK weɛren cwiya, axaṭer demanden le résultat. Oui. Et la manière. Oui, oui. Parce qu'on est habitué, mačči d awɛar i newɛer, on est habitué. Oui, oui. Donc, ilaq kan ad nkemmel akkenni abrid-nneɣ, ur ilaq ara ad nettaqqel ɣer deffir. D ṣṣeḥ. Voilà, c'est ça. Oui, oui, oui. D awal lɛali. Absolument. Donc, voilà. Ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, a Saɛid, d acu i twalaḍ, l'entraîneur ara d-awin? Est-ce que ilaq un entraîneur n tmurt neɣ win aberrani, u diɣenni anta tamurt akka i tettwaliḍ keččini? Akken lukan d lebɣi, ḥeqq Rebbi, ilaq un étranger. Oui. Ilaq i lebḥer akkinna. Absolument. Deg la Tunisie, deg le Maroc, les pays africains-agi, lǧiran, lǧiran wigad akkinna, mačči les étrangers. Mačči les étrangers, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. C'est vrai. Mais l'étranger, c'est l'Europe. Absolument. C'est l'Europe. L'Europe de l'Est, neɣ de l'Ouest, kif kif, voilà. Absolument. Ay axaṭer, ticki c'est un étranger, akkagi, netta ad yexẓer kan le football, ur yettxezzir ara ma ad yesɛu leḥbab, neɣ ad yerecruter un joueur, yessen-it, neɣ ur ikeččem ara i temsal-akini. Neɣ xaṭi? Exactement, c'est ça, exactement. C'est vrai. Oui. C'est vrai, d ṣṣeḥ. U yerna ɛeddan déjà, ɛeddan les étrangers xedmen. Iɛedda Dumas, zik-nni zik, cfiɣ Matiga, iɛedda. Oui. Zivotko, ad t-yerḥem Rebbi. Absolument. C'est pas, aṭas, Dumas, win ahenni Guiguer, tura mmektaɣ-d win akk ass-nni k-d-nniɣ akken la Suisse, Guiguer. Voilà, uma d winna, c'est un bon étranger, c'est un bon entraîneur, lukan ad ẓren ad t-id-awin. Voilà. Oui. Ben, espérons, pour le moment, mazal ur d-iban ara kra, mais espérons, nettmenni. Nettmenni ad d-yili akka yiwen. Ur d-iban ara. Absolument. Taswiɛt ur d-iban ara anwa ara d-awin, mais tecṭer tmeslayt ɣef Mundir Lekbir-nni. Tecṭer tmeslayt akka fell-as. Mais pour l'instant, rien n'est concret akken qqaren akken. Oui. Mais d acu i twalaḍ tura lmatch-agi d-itteddun azekka gar la JSK akked l'USMA? D acu i tettwaliḍ deg-s keččini? Le pronostic-inek? Match normalement, ilaq JSK ad terbeḥ. En principe, à mon avis, nekkini cukkeɣ belli ad terbeḥ. Tumneḍ akka ad terbeḥ? Tettarguḍ ɛni lexrif i lyali? Tettarguḍ lexrif i lyali? Ha? Rǧu kan, parce que, premièrement, tsemma beddlen les entraîneurs. Oui. Win at l'ASET, llan des états-joueurs, tura qqlen d des entraîneurs. Ma tecfiḍ kan, j'ai fait la référence ar Ben Safi, ma akken iruḥ winat-nni l'entraîneur-nni, yusa-d Ben Safi, yeṭṭef-itt pour 2 jours. Ma tecfiḍ. Ih, ama d Ben Safi, mais quand même, Mohamed Lasset, neɣ Ayt Tahar, c'est pas la question, c'est... Deux matchs yerbeḥ-iten. Voilà, deux matchs yerbeḥ-iten, ma tecfiḍ. Voilà. Ben, espérons, nekkini ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wellah, ur umineɣ ara, nekk ugadeɣ kan ṭṭriḥa tameqqrant, c'est tout. K-id-iniɣ honnêtement, hein, la ma skaddbeɣ-ak, la dernière fois contre Xencla, contre Xencla, aṭas i d-mlaleɣ dakini, nnan-d amek ma d-nerbeḥ, ma d-newqem, nniɣ-asen ur umineɣ ara ad d-nerbeḥ, nniɣ-asen ki je m'attends à une défaite. Teffeɣ-d c'est une défaite. Xaṭer walaɣ amek i laɛben, amek dagi contre Paradou xedmen 0 à 0 alors qu'ils auraient pu gagner. Walaɣ diɣenni amek i mi ara awḍen ar winat, mi ara ruḥen i l'attaque, akken ara awḍen ar les 18 mètres, kul yiwen yekkat kan i yiman-is, ṭag ɛla men ṭag, ur ttpasin ara bien, ur ttuxamen ara. Donc dinna fehmeɣ belli c'est difficile ad terbeḥ terbaɛt la JSK avec cette manière de jouer. Donc tura, c'est vrai, tura iruḥ Bouzidi. C'est pas Bouzidi, yezmer lḥal Bouzidi ad ak-yini nekkini fkiɣ-asen-d, amer yella yeqqim, ad ak-yini fkiɣ-asen des consignes, ils les ont pas respectées. Donc yezmer akkagi. Axaṭer tura le problème avec les joueurs professionnels qui l'attaque deg unat, c'est la course à les buts. Win d-yewwin le but ad yuɣal mucaɛ. Ma yettawi-d le but ad yuɣal mucaɛ. Donc kul yiwen yekkat ad d-yawi iman-is, kul yiwen yekkat i ubendayer-is. D waki, il faut un esprit de groupe. Ilaq ad sen-steɛlmen un esprit de groupe. Ma wwin-d le but, dans un esprit de groupe, s'il faut donner une prime, il faut donner une prime, ma yella yewwi-d yiwen i yiman-is kan, dinna ur t-ḥettben ara. Il y a pas de prime ticki yiwen yewwi-d kan i yiman-is. Nekk, à mon avis, hein, voilà. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ akken ma d nekkini, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mais ugadeɣ ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli normalement l'idara, win i d-ixedmen une passe décisive, win ma fken la prime, axir win ad d-imarkan le but. Voilà, takini diɣenni d lɛali-tt. Taki d lɛali-tt. Voilà. La passe décisive xir le but. C'est comme ça. Voilà. Takini, il faut que ce soit une règle. Win i d-imarkan, ad s-d-fken la prime, win i d-ifkan une passe décisive-nni, ad s-d-fken un peu plus. Voilà. Voilà. Rebbi d ṣṣeḥ. Voilà. Tufiḍ-tt-id. Taki d lɛali-tt. C'est une bonne idée. Et c'est comme ça, parce que mulac, ad ttnaɣen, ad yaweḍ ad iwali ameddakel-is dihin, yezmer ad s-ifk aballon, ad d-yawi le but. Non, non, ad yewwet d netta, ad idribli bac ad d-yawi d netta le but. Donc ilaq ad tɛelmen l'esprit de groupe way gar-asen, winna ur t-walaɣ ara, ur t-walaɣ ara contre Paradou, ur t-walaɣ ara contre Xencla. D ayefin, ki mi walaɣ le match n Paradou, nniɣ-as, ur umineɣ ara ad d-terbeḥ contre Xencla. Effectivement, umbeɛd mi nniɣ, nniɣ-as twalam d acu nniɣ, twalam amek i d-teffeɣ. Umbeɛd, demandé-yi-d, nnan-d acu ɣef i d-nniɣ akka, nniɣ-as ahat acu ɣef i d-nniɣ. Nniɣ-as parce que y a pas un esprit de groupe, anda ad ttelɛaben way gar-asen, ad wten l'essentiel, ad xedmen un très bon jeu. Ticki ara xedmen un très bon jeu, déjà, xas ur d-wwin ara, ad sferḥen le public. C'est pas nécessairement ad d-trebḥeḍ, mais ad turareḍ mliḥ. Donc, akkenni, tura ur ẓriɣ ara deg wass-nni ar ass-a, est-ce que tbeddel, mais ma qqimen ad tturaren akka contre Xencla neɣ contre Paradou, contre l'USMA, ugadeɣ d ṭṭriḥa ara tawi la JSK. Ugadeɣ, honnêtement, hein. Honnêtement, d ṭṭriḥa i ugadeɣ. Voilà. Non, non, c'est-à-dire, si on se réfère au match n Xencla, la première mi-temps, ils ont fait une bonne première mi-temps. Umbeɛd, c'est deuxième mi-temps i sxeṣren. Sxeṣren parce qu'il y avait des changements. Umbeɛd, les changements, c'est pas tura, Mɛeṭṭella-nni, un bon joueur, umbeɛd, ɛuqben, c'est pas normal. Oui, oui. Parce que, ɛla ḥsab akken i sliɣ akkenni, yenna-ak il a demandé pour le manager, yesɛa ccɣel dinna di Alger, iruḥ ar dinna, il a demandé pour permission pour le manager, umbeɛd l'entraîneur suspendé-t parce que c'est demandé la permission. Normalement, mačči akka. Enfin, tigi d lhedra. En principe, s-yenna i ujewwur, pourquoi ur d-tusiḍ ara? Umbeɛd ajewwur-nni, ad s-nefk des explications. Oui. Ara s-yenna, j'ai demandé pour le manager, l'entraîneur, déjà le manager, est-ce que c'est vrai? Il demande une permission, en principe. Oui, ɛla kulli ḥal, tigi d, acu ara k-iniɣ? Parce que Mɛeṭṭella-nni, un bon joueur, umbeɛd ulac-it même pas deg les 18. Oui. Umbeɛd tura nniɣ-ak, si on se réfère, c'est-à-dire généralement, à chaque fois l'équipe a changé un entraîneur, le premier match-nni, surtout le premier match-nni, ad awin l'adjoint, par exemple, ad yeṭṭef ad yekkes l'intérim, xeddmen un bon match u rebḥen. Oui. À chaque fois, à chaque équipe, akk les équipes, surtout akk les équipes, le monde entier, mačči kan dagi deg Lezzayer. À chaque fois qu'on change un entraîneur, ad nawi yiwen, les joueurs toujours ttḥewwisen amek ad fken ayen yellan deg-sen bac akka ad rebḥen le match-nni. Voilà. Eh ben, espérons, espérons que. Inchallah, inchallah. Tura nekkni neḍmeɛ, ad k-d-iniɣ, tura neḍmeɛ, il faut pas désespérer, hein, neḍmeɛ, c'est normal, hein, neḍmeɛ, inchallah. Inchallah, ils vont faire, ils vont faire un bon résultat. Voilà. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Voilà, oui. Ruḥ, d acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan ad xedmeɣ un appel i Buɛaliya. Ma ihda-t Rebbi kan, ad yeqqel ɣer niveau-ines. Il faut pas, c'est-à-dire, ad yettmektay kan parce que ur s-serrḥen ara ad iruḥ à l'étranger. Mazal lxir ar zdat, inchallah. Oui. Ad s-id-yeddu ma yekteb Rebbi, ad iruḥ ɣer dinna, ad yurar bien, bien, ad irepreni le vrai jeu-ines. Oui. Inchallah, ad s-id-yeddu ad yawi des équipes xir, xir n tidak i yebɣan ad tawint abrid l'année passée, abrid iɛeddan. Mais, a Saɛid, nekk icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi nekkini. Ulac la baisse de niveau n Buɛaliya, nekk ur umineɣ ara yes takini. C'est les circonstances, c'est l'environnement général akked le club i yessawḍen akken lḥala-ines. Nekk ur umineɣ ara iṣubb niveau-ines. Parce que netta, imyuraren, généralement, wid ifazen, c'est pas une question de baisse de forme i seɛɛun. C'est le climat général i yettinfluencin, umbeɛd ur ssawaḍen ara, le talent-nsen yella, yella. Mais kra n teswiɛin ur yezmir ara ad d-ibeggen, axaṭer ad yaf iman-is weḥd-s, ad yaf iman-is weḥd-s, amek i tebɣiḍ ad d-yawi? D wakini, c'est tout. Tura mi d-nniɣ akkagi, c'est valable pour tous les joueurs. Mi d-nniɣ parce que netta i d-ibanen, i d-ibanen abrid-nni iɛeddan, le dernier match-nni, netta i d-ibanen sur le lot. Netta i d-yeffɣen meilleur joueur, attaquant, meilleur attaquant. C'est pour ça que d-nniɣ akka, mais c'est valable pour tous les joueurs akk. Ayen i d-nniɣ akka. Ilaq kan ad xedmen ɣef iman-nsen, ad xemmen bien ɣef iman-nsen, parce que ma yella uraren bien, fkan-d ayen yellan deg-sen, même les équipes étrangères, s wacu i d-iheddu, inchallah, ad ten-xeṭben akken qqaren akken. Voilà. Absolument. Absolument. Voilà. Parce que le joueur, surtout l'équipe nationale, daɣen, malgré l'équipe A, ur ttawḍen ara, mazal yewɛer lḥal bac ad tawḍen, mais tella l'équipe B, bac ad ruḥen ar ɣur-s. Absolument. Voilà, c'est l'équipe B. C'est l'équipe B, yezmer lḥal ad ruḥen ar l'équipe A. Voilà. Absolument. Eh ben, akkagi. Tanemmirt a Saɛid. Inchallah, inchallah, azekka ad nexdem une émission s lferḥ ad tt-id-nexdem, inchallah. Inchallah, inchallah. Nekk ttmenniɣ, bien sûr, bɣiɣ ad terbeḥ la JSK, mais kukraɣ aṭas, kukraɣ aṭas. Je suis réaliste. Ẓriɣ, asmi turar akkenni contre CRB, texṣer 3-0 dakini. Nḍaq i lestad. Nebɣa, am akken nettwali am massacre yeḍran i la JSK. Texṣer 3-0, mazal CRB kkaten ad d-rnun, nugad ad ssiwḍen 6, 7 les buts à 0 deg unnar-ik. C'est cwiya, c'est comme ça, donc neqqar-d leḥwayej akini, en tant que dakini, heddreɣ en tant que supporter, hein, mais en tant que journaliste, il y a une réalité, ur nezmir ara ad tt-nettu. La JSK tekcem dans une situation difficile, la preuve, yettaxer usleɣmay-ines, c'est une preuve belli ça ne va pas. Tura, quelle sera la réaction? D acu i zemren ad xedmen Mohamed Lasset akked Ayt Tahar? Est-ce que zemren ad qablen tilufa u ad d-rren tarbaɛt ar ubrid? Ad nẓer azekka, ncallah, ad d-ibin d ayen lɛali i xedmen, ad préparin tarbaɛt. Voilà. Tanemmirt-ik a Saɛid. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Bonne continuité, ncallah. Ad k-iɛawen Rebbi, ncallah. Jmaɛin. Aya, bqa ɛla xir. Azekka, ncallah, ad tt-id-nexdem s lferḥ, ncallah. Au revoir. Ncallah, aya. Au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Lama. Voilà, sslam-d i Saɛid Yadadan, ḥbib n tedwilt. S anwi d-issawalen syakini? Ad nwali anwi d-issawalen. Azul! Azul, Meqqran di Lezzayer. Meqqran i Lezzayer, lɛeslama-k. Amek, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek? Labas. Azekka ad turar tarbaɛt n Uqbu. Azekka daɣen turar tarbaɛt n Uqbu. Ah, c'est vrai, ttuɣ tarbaɛt-nni n Uqbu. Effectivement, azekka ad uraren. Amek, d acu i tettwaliḍ? Ttwaliɣ ad terbeḥ. Parce que tamezwarut texṣer 3-0. Oui, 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 absolument. Ncallah ad terbeḥ azekka. Dayi ɣur-neɣ Qbu neɣ Lezzayer ad turar. Deg Uqbu, nnan-ak la ligue de football, waqila tumulugi le stade-nni n Genduza, il est homologué. Sliɣ yeffeɣ-d lexbar akini, c'est homologué, donc ad tturaren deg Uqbu. Ça va leur permettre les déplacements ar Bgayet, ayen ad yebɛed, plus diɣen ilaq ad ttawin matériel-nsen, ilaq ad xeddmen les entraînements dinna. Donc c'est une bonne nouvelle i Uqbu, bac akkenni, ncallah, ad tturaren deg Genduza. Au moins les matchs à domicile, akken teẓram, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi yiwet la page Facebook yettabaɛen mliḥ Aqbu, ixeddmen un très bon travail. C'est pas la page officielle, qqaren-as 100% Olympique Aqbu, quelque chose comme ça. Olympique Aqbu, oui, ça. Voilà, nnan-ak, xedmen ayen-ak, ils ont observé belli d waḥed 5 snin ayakini, jamais texṣer un match à domicile. Voilà. Et c'est une bonne chose. L'équipe, ncallah, la JSK terbeḥ daɣen azekka, ncallah. Wallah, amek i twalaḍ ad terbeḥ alors que il est déstabilisé cwiya? Ad k-d-iniɣ a Dda Muḥsen. Oui. Lidara, Ḥemdiswa. Ma yella kan cwiṭ, kan supporter, ad nerbeḥ. Bi'idnillah laḥad. La JSK ad teqqim 3 points. Grâce à JSK, ncallah. Muzu, ncallah ad teqqim 3 points i la JSK. Tizi Uzzu, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Meqqran, tanemmirt imi d-tessawleḍ. A Dda Muḥsen, nettabaɛ kullec. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi ɣ-tettabaɛeḍ, tanemmirt, merci beaucoup. Bye bye. Aya, beslama, beslama, tanemmirt-ik, merci. Merci, ad d-iniɣ tanemmirt i wid yettabaɛen leqdic-nneɣ. Bien sûr, ça nous encourage, nettkemmil. Tant que tettilim, tellam kunwi, nekkni ad nili. Kul ma yella llan lexbarat, bien sûr, ad ten-id-nawi anda yebɣun ilin, ma nessaweḍ ad ten-id-nawi, ad ten-id-nawi. Ẓriɣ kan les matchs i d-yellan ass-akini, ad waliɣ une dernière fois, waliɣ ma yella yella-d, ma yella yella-d kra n ujdid ɣef temliliyin n wass-akini. Et ben voilà, Paradou, neɣ win i d-fkeɣ akk les résultats, ass-agi CSC terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 3 zdat n Sṭif. L'US Biskra texṣer deg wakal-is 5 yiswiyen ar ulac zdat n Paradou. Ma d Lmuludya n Wehran akked Magra xedment ulac ar ulac. Azekka n wass n ssebt ad d-ilint rebɛa temliliyin nniḍen: CR Belouizdad akked Xancla, Ben Ɛeknun akked Suf, Lbeyyeḍ akked Cclef, la JSK akked l'USMA Alger. Voilà, donc, d acu ara d-bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ttwaliɣ Racid yettili un certain Racid, ur ẓriɣ anwa Racid. Yettili ad d-issiwel, ma yebɣa ad d-issiwel, c'est le moment, Racid, seg mi d-tessawaleḍ. Yella Saɛid yeṭṭef la ligne, donc ur zmireɣ ara ad aɣ-id-teṭṭfeḍ, ttwaliɣ appel manqué. Donc, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad d-tiniḍ ṛṛay-ik, ad taweḍ ɣur-k, ur ttɛeṭṭil ara. Nniɣ-awen, ass-akini, ussan-akini, neɣ iḍelli d wass-akini, ayen d-yerran lwelha d akini ɣur-neɣ, bien sûr, d ttebyita i d-yellan di taddart n Ccerfa, di Tigzirt, anda la zzawya n Sidi Bubekar, teḍra, tella dinna ttebyita-yakini n Sidi Bubekar, anda lɣaci mačči d kra. Nwala les vidéos i d-yeffɣen sya u sya, ladɣa tella yiwet la page n Tegzirt, qqaren-as Tegzirt Actualité, icba-d Rebbi, ma ur ɣliṭeɣ ara, anda vraiment sseknen-d belli c'est vraiment extraordinaire d acu i d-yellan, i d-yerzan lɣaci ar dihina. Bien sûr, leɛwayed, Leqbayel ḥemmlen leɛwayed, u diɣenni, en plus leɛwayed xaqen yimdanen, ulac l'activité culturelle, les espaces ouverts, ḥemmlen Leqbayel les espaces ouverts. Donc, nwala vraiment ttebyita-yakini, aṭas i d-yerzan, surtout tulawin, qwant tulawin, zziyarat ar dinna, ar Sidi Bubekar, donc, voilà, c'est un événement exceptionnel i d-yeḍran di Ccerfa. Voilà. Ad nsel i Racid i d-yessawalen. Azul, azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Muḥ, ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwi d-is? Ça va, ya aql-ik en live, ya xi. Anɛam? Aql-ik en live, neɣ ala? Aql-aɣ en direct, oui, oui, aql-aɣ en direct. Ay, wallah, très bien. Ça va, ya xi, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Oui, d acu ara d-tiniḍ? Aba, tura ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ un aperçu général, ad k-d-hedreɣ ɣef lmatch-agi uzekka. Hḍer-aɣ-id tamezwarut, lmatch uzekka, amek i t-tettwaliḍ keččini? Nekk ḥeqq Rebbi, a Muḥ, sɛiɣ ṭṭmeɛ. Amek? Franchement, sɛiɣ ṭṭmeɛ, sɛiɣ ṭṭmeɛ. Sɛiɣ ṭṭmeɛ ad terbeḥ. Je suis optimiste. Oui, malgré la difficulté, ẓriɣ belli que c'est pas facile. Oui. L'USMA, c'est une équipe rodée. Sɛan un bon bloc, sɛan la stabilité, mais j'ai l'espoir. L'espoir-inu ur d-yusi ara vaguement. Parce que ayɣer, sliɣ i les déclarations n l'ASET, j'ai senti quelque chose de particulier. Wallah. Lefhama-inu, lefhama-inu, xaṭer, bon, il a parlé sur la nécessité de produire du jeu. Oui. Tagi d yiwet. Deuxièmement, en quelque sorte, yenna-d, sɛiɣ une idée, sɛiɣ la clé. Ayɣer, yenna-k, on a proposé quelque chose akked Xecla en première mi-temps, c'était vrai. Oui. Tis snat, yenna-k, en plus de ça, je vais apporter des correctifs. Rnu imi t-steqsan, amek armi, ils lui ont posé la question, amek ur ṛṛay-agi txedmem un mois et demi de préparation, c'est des matchs amicaux, trois matchs championnat, mazal ur d-tufam ara, amek i qqaren tura, l'équipe type. Une équipe type, absolument. I acu i sen-d-yenna? Yenna-yasen, épargnez-moi cette question. Semḥet-iyi, la question-agi ur ǧǧarabeɣ ara. Ayɣer? I wakken ur keččmeɣ ara i les conflits, c'est-à-dire, je veux pas divulguer la raison. Oui. Ça veut dire d acu? Ça veut dire il n'était pas d'accord, lefhama-inu kini, akken ttwaliɣ tamuɣli-inu, Oui. Maɛna j'ai été dépassé, c'est-à-dire, mačči d tamuɣli-inu. C'est-à-dire, les carences i yellan, kini, je suis pas concerné, vous avez raison. Donc, en quelque sorte, Yenna-yasen i wakken ad tkritikiḍ quelque part quelqu'un, ur ilaq ara, i wakken ad wen-d-iniɣ la vérité, ur zmireɣ ara. Donc, je préfère me taire, je préfère ad susmeɣ. Oui, oui, oui. Rnu yenna-yas-d, ya weddi, yenna-yas nekkini ssefhameɣ-asen i les joueurs, il faut produire du jeu. Oui. Mɛnetha, netta, il insiste sur ce point. Rnu ak-iqqar sɛiɣ la solution. Eh ben, tant mieux. Tant mieux. Donc, on a des atouts. On n'est pas condamné. Ẓriɣ que ça sera difficile. Ẓriɣ que ça sera très compliqué. Mais, amek i qqaren tura, on espère, on espère. Il y a une chance. Il y a vraiment un espoir. U akken zemreɣ ad k-d-iniɣ, amek i qqaren tura, c'est pas un optimiste, amek i qqaren, c'est un optimiste démesuré. Wallah, zemren ad ɣ-id-ssufɣen une très bonne copie. Wallah, zemren ad xedmen un très bon match. Ncallah. Tura ad nuɣal ar teqsiṭ, ad nuɣal ar teqsiṭ, le coach ara d-awin, parce que ttnadin ad d-awin un coach akkagi lɛali. Anwi tettwaliḍ le meilleur akkagi izemren ad d-iruḥ? Est-ce que un Algérien, un Tunisien, neɣ un étranger? Xaṭer un Tunisien, c'est presque un Algérien, neɣ xaṭi? Tura nekkini tamuɣli-inu. Le foot, c'est un sport universel. Oui. Nekkini pour moi ur ttamneɣ ara tagi ccɣel. Le foot yesɛa une formation, yesɛa un niveau. Ur ttamneɣ ara tagi, bon, il y a un problème peut-être de culture, de langue, et cetera, qui se diffère. Ad tawiḍ un entraîneur de l'Amérique latine, un Européen. Mais nekkini pour moi, il a, semmeḥ-iyi donc, ur ak-id-ǧǧiɣ ad k-id-seqsiɣ. Mais moi, dans tous les pays du monde. Oui. I rebɛa tɣemmar n ddunit, ttawin-d akk des entraîneurs s yusi u ttǧaḥen u xeddmen. Amek nekkni, on est particulier, non? Non, nekkni à part. Non. Ad tawiḍ un bon entraîneur, i yessnen ad ixdem, ad s-réunir les conditions de travail, ad k-d-yefk un résultat. Tura ma yella la faute i les directions, ur tthennan ara l'entraîneur, ur ttɛawanen ara, c'est une autre paire de manches. Absolument. Mais le foot yettwaxdam akka, yettwaxdam, yesɛa niveau, yesɛa la formation, yesɛa les capacités. Donc ma yella thennaḍ l'entraîneur, tefkiḍ-as akk les outils, t'encadres-it bien, tɛawneḍ ad yexdem, le foot, il se fait sur un carré. Yettwaxdam ara quelque part, neɣ i lqahwi, neɣ i la direction, i yekdeb-alik. Absolument. Quand même, JSK, les entraîneurs iɛeddan. Wwin des entraîneurs un peu partout. Ma yella fkan-as lehna, ils ont réussi. Absolument. Donc, ahat ilaq ad d-awin un entraîneur. Kini, ẓriɣ, bɣiɣ justement sawleɣ-ak-id. Il y a un point, ccɣel, amek i qqaren, i dérange ciṭuḥ, franchement. Wagi d tikti-inu. Amek? Ce que je reproche, d tamuɣli-inu tagi, ce que je reproche à cette direction, tura, bon, tekfa la saison. Normalement, kenwi d imusnawen kter-nneɣ. Ara teqqarem, on est pour un projet sportif. Oui. C'est quoi un projet sportif? La formation, un projet sportif, c'est de recruter parmi les grands axes, la formation, c'est de recruter un entraîneur ɣef ara tebnuḍ un projet. Oui. Un entraîneur qui va capoter, amek i qqaren, toutes les catégories, un entraîneur i yesɛan un diplôme de formateur, un entraîneur i yesɛan des capacités, amek i qqaren tura, tactique et technique et tout ce qui s'ensuit. Ilaq ad d-tawiḍ un entraîneur. Imi teqqareḍ ad bnuɣ un projet, ad d-tawiḍ un entraîneur ɣef ara tebnuḍ un projet. Donc c'est un entraîneur qui répond aux critères de ton projet. Absolument. Normalement, c'est simple. Mais d acu-t le projet? D acu-t le projet? Keččini, d acu i tettwaliḍ un projet pour la JSK? C'est quoi? Nekkini, pour moi, le projet, d acu? Premièrement, la JSK, ce qui est clair, c'est que c'est une équipe qui joue les titres. Donc, awi-yi-d un entraîneur ara d-yawin les titres. Tagi ulac anwa izemren ad d-yini ala. Absolument. Tura ma yella JSK akken un club de formateur neɣ un club yelɛben le maintien, yettraḥ-id. Absolument. Un projet, amer d lebɣi, a Rachid, amer d lebɣi, un projet sportif, un projet sportif. Akka am la Super Ligue africaine akini. La Super Ligue africaine. Winna, c'est un projet sportif. Acu, xaṭer ma tettikid la JSK deg-s, terbeḥ, terbeḥ. Teẓriḍ belli le fait de participer ad trebḥeḍ idrimen imeqqranen. Wama ɛad tura ma yella tewwiḍ le titre, ad tawiḍ un titre à 4 millions de dollars. 4 millions de dollars. C'est, umbeɛd ad tefruḍ akk timsal-ik, umbeɛd ad tavansiḍ, ad trekrutiḍ, ad txedmeḍ de plus en plus, ad tavansiḍ. I leɛnaya-k a ɛemmi Muḥ, s wacu ara tleɛbeḍ la Champions League? Ma bɣan ara, i leɛnaya-k, on dit la vérité, a ɛemmi Muḥ. S wacu ara tleɛbeḍ Champions League? Quand même, ilaq ad yili un entraîneur, nniɣ-ak-id, quand même, un entraîneur, il a déjà dans son palmarès des titres. Un entraîneur qui joue les titres, tagi, wahal isem-itt a ɛemmi Muḥ. Il y a les catégories d'entraîneurs, win ileɛben le maintien, win ileɛben les titres, win ileɛben la relégation, win i d-isalayen, win ixeddmen les accessions. Quand même. Oui. Umbeɛd la première erreur tagi, la deuxième erreur, quand même, xedmet-as des bons adjoints, xedmet-as un encadrement technique élargi. Absolument. Umbeɛd ad testixreḍ au bout de trois matchs. C'est vrai que, amek i qqaren, le jeu, il n'était pas. Mais tura diɣen, la ddawaren quelques entraîneurs, ffɣen-aɣ-id ad xedmen la même erreur. Tennam-aɣ-id, nekkni nessen, ǧǧet-aɣ ad nexdem. Après, quand txedmem, vous avez eu un échec. Au moins, tura, rectifiez le tir. Awit-d un entraîneur valable. Absolument. Ur d-neqqar ara a sidi ad d-tawim un entraîneur quand même. Llan, wallah, llan. Bien sûr. Llan, je vais te parler de se casser un petit peu la tête. Llan, wallah, llan d Leqbayel. Oui. C'est des tacticiens, hein, c'est des doctorats, il faut des tactiques. Absolument, oui. Donc, quand même, cwiya, cwiya n ṣṣwab, a Muḥend Ṛebbi, quand même. Ana bɣiɣ ad d-rnuɣ tikti nniḍen. Tura, ilaq, quand même, ur ẓriɣ ara amek, nesɛu ciṭuḥ n ṣṣwab di la direction-agi, comme message. Aql-iken tura, vous avez pas d'excuse. Aql-iken tesɛam, nesɛa ccarika. Imi ɛeddan akk les présidents i iɛeddan, akken yebɣu lḥal, akken gan i lkul, maɛlic, on peut les pardonner. Absolument. C'est une responsabilité umi zemren ara i iweɛren. Akken i qqaren, kul yiwen ixdem ayen umi yezmer, mais il s'est avéré akken iɛeddan akk, Allah ɣaleb. Maɛlic. Oui. Mais tura, tesɛam Sɛan ttawil. Société. Sɛan ttawil, sɛan wid ara iɛiwnen, et cetera. I leɛnaya-k tura, Mobilis attan nettat i yeṭṭfen lfutbol akk national a ɛemmi Muḥ. Absolument. Il est derrière akk tous les sports en Algérie. Attan i la fédération, attan akk, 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 akk. Umbeɛd la Mobilis ara k-teqqar je suis là pour un projet. Kunwi ara teqqarem Mobilis ur tcuḥ ara, ad k-yeqqaren wayen i nebɣa nexdem. Umbeɛd sur le terrain, yiwen ara k-yeqqar stage n Portugal yeɣlay. Yiwen ara k-yeqqar ur nezmir ad nawi les grands joueurs ɣlayen. Tura la ttnégociem akked les entraîneurs, tgumam ad d-awin les bonnes pointures. Ah, sfehmet-aɣ-id quand même. Non, quand même. Tanemmirt a Racid. Llan wid i d-yessawalen, neɣ ttwaliɣ daki yiwen Ḥakim. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ncallah, ncallah, ncallah ad d-akkin ad rectifier. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin, jmaɛin. Jmaɛin. Tanemmirt. Ttwaliɣ un certain Ḥakim yessawal-d 52 appels. Hata Ḥakim. Hata yessawal-d. Azul a Ḥakim. Azul a Ḥakim. Ḥakim, yak? Azul a Saɛid, amek telliḍ? Labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. I keččini? Labas. Wallah, ça va, i kečči, ça va? Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥend, Aql-aɣ nettabaɛ JSK, c'est la copie, chaque année c'est la même chose, hein. Eh oui, malheureusement. Malheureusement, malheureusement. On n'apprend pas, on n'apprend pas. Les mêmes erreurs, les mêmes. C'est dommage. Oui. Dommage, oui. Tban ad tkemmel akka, il faut azekka lazem ad rebḥen, sinon il y a des doutes, ça sera comme l'année prochaine, l'année dernière. Il faut qu'il gagne. Ilaq le match akini uzekka, amek i tettwaliḍ keččini contre l'USMA? Mais atan yenna-tt-id l'entraîneur, yesɛa lḥeqq d acu i d-yenna. Je pense il y a un compte, balak Bouzidi ur sen-yettaɣ ara ṛṛay. Ɛla ḥsab d acu i fehmeɣ nekkini, d acu i d-issawel winna Lacet, yenna-d, je veux pas parler langue de bois, c'est-à-dire, zemreɣ ad d-iniɣ la vérité, niɣ ad d-iniɣ ad iliɣ diplomate, je vais pas dire la vérité, hein. C'est ça qu'il voulait dire. Xaṭer iwacu d acu i d-yenna, nekk d acu i fehmeɣ belli ur msefhamen ara. Yella-d lxilaf. Yella-d lxilaf, la façon de jouer, Lezzayer akk teɛlem Bouzid amek yetturar, u neɛlem, c'est pas un entraîneur qui forme wala d-iɛla une stratégie de jeu, wala un jeu ccɣel am Denis Lavagne, Denis Lavagne mi d-yusa. JSK tesɛa une façon de jouer, tesɛa une identité de jeu. Oui. Bouzidi, non, c'est un joueur qui, c'est un spécialiste de résultat برك. Absolument. Ad ak-d-yawi résultat sin, tlata, rebɛa, mais wa yezmer ad tettura, c'est-à-dire tezmer ad, kima am d-nini, takel-ak yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, mais mačči toute une saison. Saison, lazem-ak une stratégie de jeu, lazem un plan de jeu, lazem, Absolument. Plan A, plan B, tout un travail qui se fait dans, ẓer Manchester City, مثلا. Oui, oui. Ruḥen-as akk les grands joueurs-ines, le plan de jeu-nsen mazal-it akken. Absolument. Ad kksen yiwen, ad d-awin yiwen. Oui. Mais nekkni cherche le résultat, u ma kac, ulac un travail de moyen terme ou long terme. Oui. Ou c'était comme ça les dernières 10 années, toujours, il y a un problème. Les supporters tqelliqen, ils mettent la pression à les dirigeants. Alors, la pression, les dirigeants, ils prennent des mauvaises décisions quelquefois. À chaque année, même ça a une part de responsabilité des supporters, خاطر ils mettent beaucoup de pression sur les dirigeants. Oui. ومن بعد un dirigeant ma tessɛelleḍ la pression, yezmer ad iɣleḍ. Absolument. Nekkni ur nesɛi ara la culture-nni de travail moyen terme, long terme, on veut le résultat tura kan. Oui. Atan ẓer CRB, ils ont dépensé des milliards. 4 ans nutni tturaren Champions League, ils n'arrivent pas, même pas ad awḍen ɣer le quart de demi-finale. Oui. Chaque année, la même chose. Ils essaient, ils reculent. Nekkni, ur nesɛi ara, je comprends pas d acu d la stratégie-nsen. Oui. Je comprends pas, et puis c'est des copies, hein, c'est des années qui passent, et c'est des copies, c'est une machine à copier, et c'est la même chose, ومن بعد دوكا ad installer doute deg les joueurs, ومن بعد ma xesren azekka, neɣ daren une contre-performance, neɣ ad installer doute, ils vont sortir deux fois, c'est très difficile, ad tturaren s lxuf. ومن بعد الآخرين ad rewlen fell-aneɣ, ça sera la même chose am ilindi. Ad tuɣal kif kif. Ah? Ad tuɣal kif kif, ad tuɣal tiyita s wadda, akken qqaren. Amek, on n'apprend pas, ad neqqel am winna ccɣel, on fait les mêmes erreurs. Absolument. Inchallah, nekk ad ttmenniɣ azekka, inchallah. Et que je pense, hein, je pense à un coup d'orgueil des joueurs. C'est un match des joueurs azekka, normalement, il faut gagner à tout prix. Oui. Pour sachez, le doute ad iruḥ. Absolument. C'est la meilleure façon si on cherche le résultat. Xaṭer, apparemment, il n'y a pas de travail de long terme, moyen terme. Oui, oui. Je pense pas. Mais chaque année, il recrute des joueurs, un entraîneur qui cherche des résultats. Absolument. Ça fonctionne pas comme ça, le football. Le football, il se construit. Une équipe, c'est poste par poste. Et un plan de jeu, un système de jeu à répéter, à répéter, un entraîneur, un contrat de 4 ans, 5 ans, qui travaille, fait un bon choix d'entraîneur, laisse-le travailler. Et justement, le choix de l'entraîneur, est-ce que keččini tettwaliḍ axir win n tmurt, neɣ win n lǧiran n Tunes, neɣ Lmerruk, neɣ win à l'étranger, c'est-à-dire au sens européen? Nekk, ana, je suis pour l'école française. Ils sont les meilleurs dans le monde. La formation, hein. Aniwi? L'école française. Ah oui, oui, oui. Ils sont les meilleurs de la formation. C'est-à-dire, si on veut construire, enfin, JSK, ma kan ulac l'équipe, tesɛa les moyens ad tawi un entraîneur de haut niveau, bzaf deg l'Europe, ils sont très chers, les salaires-nsen. Mais on peut, Fransa, premièrement, la langue, la culture, nemseqrab nekni d Fransa, ssnen les Algériens, même un Français yessen la mentalité des Algériens, xaṭer il forme des gens d'origine algérienne, dinna, ssnen la mentalité. Alors, maintenant, c'est pas vraiment beaucoup de différence entre la France et l'Algérie de même former un jeune. Wala une équipe, en même temps avec l'équipe senior, en même temps ad installer un système, même Gourcuff-nni, neɣ am Denis Lavagne, il a fait du beau travail, ouais, 3 ans de JSK. Absolument, absolument. Et ouais, il signe un contrat d'année 2023, JSK, tesɛa une façon de jouer, même ma d Ɛli, la texṣer, ur tettɣuccuḍ ara, xaṭer il joue. Absolument. Mais tura, ana, je suis pour un entraîneur français, un bon, en même temps, yesɛa un œil sur les jeunes, en même temps, il dirige l'équipe première. Absolument. Et avec le nouveau stade, il faut réfléchir moyen terme et long terme. Tanemmirt a Ḥakim. Nekkni sani les supporters uɛren, a Dda Muḥend. Uɛren, uɛren. Nekk nniɣ-as yiwen ubrid, nniɣ-as yiwen ubrid, nniɣ-as ma tebɣam ad d-tuɣal la JSK n zik, la JSK, la Djambo Jet i irebḥen, ittuqamen, ilaq ad d-yuɣal le public n zik. Public qui supporte l'équipe-ines, ittuqamen. Voilà. Ilaq akken nebɣa ad d-tuɣal l'équipe n zik, ad d-yuɣal le public n zik. Voilà. Nekk lliɣ deg yiwet n nnuba, la première fois lliɣ tturareɣ lfutbol nekkni. JSK Lḥeṛṛac, deg Lḥeṛṛac, nekk je suis d'Alger. Oui, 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 oui. Deg l'Angleterre, urar, nekkni lliɣ minime, mi nurar l'ouverture n Lḥeṛṛac, JSK. Quand j'ai vu les, ẓriɣ zdat Ǧamal Mennad, Fergani, Ɛebdeslam, mi d-kecmen akka, wala cfiɣ ɣef usni n Fergani, mi t-id-iɛella, yeɛni, d akka uqerruy. Ça m'a fait beaucoup plaisir, même la façon i d-kecmen, amek l'organisation. Absolument. Kecmen. Oui. C'est que mazal, je suis marqué. Eh, bien sûr, gar zik d tura. Tura, ma Allah, Allah, ya twasif, akken qqaren. Akken si ccnawi-nneɣ. À l'image du pays, tani, mačči xṭu de JSK, akk les équipes, hein. Eh, c'est tout le monde, bien sûr. Tout le monde. Eh, gars, c'est tout le monde. Wala, zik, nekkni, chaque équipe, ma tṛuḥ Alger, matalan. Ma d-tas l'MCO ɣer Lbaw, nesḥab ad nruḥ ad nẓer l'MCO. Absolument. Ɣer Lbaw n Bilkur. Lliɣ zedɣeɣ deg Salambi, ma d-tas l'ASMO, niɣ ad turar CRB, ad turar nekkni JSK, Mais ma ad tas l'MCO, niɣ ad tas l'ASMO, ma ad tas Cclef, da nesɛa Lmaydi, nruḥ nẓer lfutbol. Et voilà, ad teẓreḍ, c'est une partie, c'est un spectacle. MCO, CRB, c'est un beau match, il faut le voir. Nruḥ, nettruḥu stade, nẓer le match. Eh, c'est un spectacle, il faut le voir, voilà, hein. Spectacle, il y avait des joueurs, ad teẓreḍ lfutbol, ad traḥeḍ. Tura, mais il n'y a pas de football, tura, déjà, le football algérien, il perd beaucoup de temps, hein. Absolument. Match-nni n Muludya, ok, 5000. Ah ben, ma wa tḥesbeḍ cḥal vraiment uraren, ils ont pas joué la 90 dqiqa. Oui. Un coup franc, waqil xeddmen waḥed 3 minutes bac ad tɛeddi. Oh, bezzaf. C'est malheureux. Football, nekkni akk lweqt attan partout, mačči ɣir JSK. Mais nekkni les supporters-nneɣ, ɛla ḥsab déjà les pages, déjà les commentaires, u kra, ils mettent beaucoup de pression à les dirigeants. U les dirigeants tura, mačči am widak n zik, tura social media, u nnas elle est connectée, u kra, zik. Oui. Llan sɛan le privilège, ulac la pression-nni n social media, xeddmen à l'aise. Absolument. Tanemmirt a Ḥakim. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ad nwet ad nɛeddi. Ncallah, ncallah, ncallah ad rebḥen azekka u xlaṣ. Tanemmirt. Aya, bonne nuit. Aya, bonne nuit. Aya, beslama, beslama. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Tanemmirt. Ihi, akkagi, dɣa uqbel ad nefraqet, ad nsel justement i Muḥemmed Lasset d acu i d-yenna di le canal du club. Ad s-id-nsel i Muḥemmed Lasset d acu i d-yenna. Aslewt-as-id. Dqiqa kan. Si on parle du match, c'est un match de la quatrième journée, ce n'est que le début, mais il est déjà dans un contexte un peu spécial, suite à la défaite de Khenchela, il y a un peu le doute qui s'est installé. Donc c'est un match, j'attaque directement le sujet, qu'il faut gagner, afin de chasser le doute, de reprendre le travail dans de bonnes conditions et même améliorer le classement. Et pour réussir ce match et pour sortir victorieux, il y a des conditions qui sont très simples. Il n'y a pas 36 000 chemins. La première, il faut qu'il y aura une volonté kbira, une volonté, il y aura du cœur sur le terrain, il faut que les joueurs se sacrifient sur le terrain. Aussi, il y a une solidarité, يعني, permanente durant tout le match, même chose qui est indispensable, l'organisation de le jeu, dans le jeu. D'ailleurs, ce que j'ai dit aux joueurs, on ne badine pas avec le plan de jeu et les principes de jeu. Et le quatrième point qui est le plus important dans tout ça, c'est jouer au football. Si on ne joue pas au football, il ne faut pas s'attendre à un très bon résultat. Donc il faut jouer au football. Toute la semaine, notre préparation, c'était sur la conservation de la balle, surtout dans la zone adverse, prendre des initiatives sur le plan offensif, être rigoureux derrière. Je pense qu'on sera à la hauteur, Inch'Allah, afin de réussir ce match, qui sera un départ réel pour l'équipe de la JSK. Moi, je compte sur les joueurs qui sont vraiment très conscients. Ils sont conscients, ils travaillent sérieusement. Je compte sur eux et surtout, je fais un appel au public afin d'aider cette équipe le jour du match jusqu'à la dernière seconde. Il faut qu'ils aident les joueurs, les encouragent afin qu'on réussisse. Inch'Allah, on sera à la hauteur. Voilà, donc teslam-as-id i Muḥemmed Lasset d acu i d-yenna i le canal du club i d-yewwi awal-agi. Donc, akka s-id-teslam, yenna-d les joueurs, ils sont conscients, et cetera, et cetera. Teslam-as-id. Ula d Suyad yewwi-d awal ass-akini di le canal toujours du club. Ad s-id-nsel ula d netta i Suyad, surfet-iyi, voilà, ata dakini, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Suyad, bien sûr, surfet-iyi dqiqa kan, ad ssaliɣ, non, c'est pas ça. Suyad, d acu i d-yenna? Ata dakini, Badreddin Suyad, ɣef le match JSK USMA azekka, ad s-id-nsel i Suyad d acu i d-yenna. Dqiqa kan. Dqiqa. Ṛṛaḥim, azul fell-awen. التحضيرات راهي تجوز في ظروف مليحة. اللاعبين كاع واعيين بالمسؤولية اللي تنتظر فينا المباراة الجاية إن شاء الله مع اتحاد العاصمة. إن شاء الله حنا on a bien préparé الماتش هذا. الخيبة تاع الماتش اللي فات نسيناها طويناها. إن شاء الله حنا رانا مركزين على المباراة الجاية اللي راح تكون صعبة. إن شاء الله نكونوا في الموعد باش نمدوا اللي علينا ونفرحوا الأنصار ديالنا إن شاء الله. ذهنيا، كما قلت، ماشي سهلة نتأثروا، بصح لازم علينا نطويو الصفحة تاع les deux matchs هذوما. حنا رانا واعيين بالمسؤولية اللي راهي تنتظر فينا إن شاء الله، باش نحاول نطويو صح نهائيا المباريات اللي فاتوا تاع بارادو وخنشلة. إن شاء الله نكونوا في الموعد، باش إن شاء الله نمدوا اللي علينا ونمدوا كاع اللي نقدروا باش نخلوا إن شاء الله 3 points هنا. Oui, c'est vrai, رسالة للأنصار، على بالنا باللي ما فرحناهمش في les deux matchs اللي فاتوا. إن شاء الله نطلب منهم إن شاء الله يجوا يساعدونا ويوقفوا معنا كيما مالف يوقفوا معنا. حنا إن شاء الله نوعدوهم باسمي وباسم اللاعبين، نوعدوهم باللي ما حش نبخلوا إن شاء الله على المجهودات ديالنا، راح نمدوا كاع اللي علينا، parce que لازم علينا نمدوا كثر واش نقدروا، باش إن شاء الله نفرحوهم ونكونوا في المستوى اللي يرضيهم ويرضينا إن شاء الله. Voilà, teslam-d i Suyad d acu i d-yenna i la page Facebook n la JSK. Anda d-yenna nekkat bac ad nettu ayen, timliliyin iɛeddan contre Paradou, ulac ar ulac, dakini, akked yeɛni Xancla, xesren sin yiswiyen ɣer yiwen, yenna-d nekni d joueurs ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ bac akkenni tarbaɛt n la JSK, donc, ad texdem un bon résultat azekka. Voilà, surfet-iyi, qerḥ-iyi tiṭ-iw. Surfet-iyi. Voilà, d aya kan i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-yekkan yid-neɣ. Balak kan awal ɣef la billetterie, tessufeɣ-d la JSK ass-akini ɣef la billetterie. Hada d acu i d-tenna, tenna-d belli tettxebbir le public belli le match uzekka, timlilit uzekka, ad tili ɣef 7 n tmeddit, 7 n yiḍ. Donc, ad zzenzen azal 15 les tickets i d-ssufɣen, 15 000 les tickets pour la galerie de la JSK, ssuma 40 000 i utiki. Bien sûr, la mise en vente diɣenni n 500 les tickets, la galerie de l'équipe adverse, l'USMA, 40 000 ula d nutni, kif kif, comme la JSK, 500 les tickets pour l'accès à la tribune bleue, 70 000, bien sûr, donc, llant deux tribunes, 300 tickets pour l'accès à la tribune rouge. 70 000 ula d dinna, bac kan ad d-iniɣ les tribunes-agi bleu et rouge, c'est par rapport à les sièges, llan les sièges bleus, llan les sièges rouges. Neɣ ikersiyen izegzawen, ikersiyen izeggaɣen. Deux tribunes différentes, hein, deux tribunes différentes, i tlemmast tella la tribune officielle, dinna, bien sûr, keččmen ḥaca les officiels, les invités, wid ur yettxelliṣen ara, généralement. Voilà. Donc, l'ouverture des guichets pour la vente des tickets ad tebdu ɣef 9 azekka taṣebḥit, u tulya tewwura ad d-tili, tiwwura bac ad kecmen les supporters ad d-tili ɣef 3 n tmeddit. Donc, yezmer win ara iruḥen ar dinna ad yerju 4 sswayeɛ uqbel ad tebdu temlilit. Donc, voilà d acu i d-nḥawec ɣef wayakini, ɣef la journée-yakini, la quatrième journée n la Ligue 1, bien sûr. Voilà, d aya kan ara i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Tanemmirt i wid i d-issawlen, s-iniɣ tanemmirt-nwen, i wid i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ, bien sûr, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ nnat-akini. Voilà, ad nesɛeddi l'animation akini n les joueurs n la JSK, bien sûr. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi.